وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Tou grander pou Allah subhanahu wa ta'ala, nou avoy lape, benediksion lor Muhammad Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Allah subhanahu wa ta'ala pe dir dan Quran, "Ya ayyuhar rasul", o mesaze d'Allah, o mesaze. Donk Allah subhanahu wa ta'ala pe koz avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, "La yahzunka alladhina yusari'una fil kufr min alladhina qalu amanna bi afwahihim wa lam tu'min qulubuhum." O mesaze, pa les twa sagrine par bann dimoun ki pe persiste dan lamekreans. Bann dimoun ki pe persiste dan lamekreans, ena boukou bann dimoun ki pe persiste dan lamekreans. Me an partikilie, ena enn kategori dimoun ki li, li fer ou krwar li ena iman. Li fer ou krwar li ena iman, me selman so leker, iman zero, iman inexistan. Dan laparans, li enn mizilman. Dan laparans, li paret enn mizilman, so nom mizilman, so koudey mizilman. Me selman dan so leker, ranpli ar mekreans, ranpli ar doutans. Alor, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li, li ti fer so mie pou gid dimoun. Li fer so maximum pou gid dimoun. Parfwa, li fer linposib pou dimoun gagn gidans. A tel pwin kot so tiatia, Abu Talib, dan sakarat, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pe persiste. "Ya am, ya am, o tiatia, o tiatia." Li pe ale mem, "O tiatia, dir, qul la ilaha illallah. Dir la ilaha illallah. Dir la ilaha illallah. Kalimatan uhajju laka biha indallah." To dir sa parol, mo pou pled pou twa opre d'Allah subhanahu wa ta'ala. Me Allah subhanahu wa ta'ala finn dir Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, pa to responsabilite sa. Pa met fardo plis ki to sipoze ena lor twa. Zame Allah subhanahu wa ta'ala finn donn twa sa kalite difikilte pou to al fer tou dimoun gagn iman. Allah finn dir dan Quran, "La yukallifullahu nafsan illa wus'aha." Allah pa'nn met okenn fardo desi ou mwayin. Twa, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, to devwar se fer bayan. "Wa ma alayna illa al-balaghul mubin." Twa, to selman transmet, "Innama anta nadhirun wa bashirun liqawmin yu'minun." Twa, to selman enn avertiser, enn porter de bonn nouvel pou bann dimoun ki ena iman. "Lasta alayhim bimusaytir." To pena okenn, vedir lotorite lor tou dimoun. Me twa, fer to devwar. Devwar Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, se pas lemesaz, invit dimoun. Se pou sa ke Allah subhanahu wa ta'ala dir li, "La yahzunka alladhina yusari'una fil kufr." Pa fatig twa avek bann ki pe persiste dan lamekreans. Alor donk, frer an Islam e ser an Islam, mwa ou nou tou, swa antan ki enn imam, nou devwar se pas lemesaz. Me eski sa mesaz la li desann dan leker dimoun? Sa li pa dan pouvwar imam. Antan ki enn paran, ou pas lemesaz. Eski sa mesaz la pou desann dan leker ou zanfan? Li pa dan ou lame. Enn frer vizavi so ser, enn misie vizavi so madam. Nou fer nou travay, nou fer nou devwar, se pas lemesaz. Rapel, fer rapel. Koz enn fwa, koz de fwa, koz 10 fwa. Me selman, pou ki nou pa tom dan mem sitiasion ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn tonbe, pa les nou perdi nou trankilite ar dimoun. Pa les nou pa dormi akoz dimoun, sagrine. Fodre pa nou fini nou ar dimoun. Nou, nou kontign fer nou mie, nou maximum pou dimoun gagn gidans. Me pa tou dimoun ki pou gagn gidans. Pa tou dimoun ki ou kontan ki pou gagn gidans. Komie misie finn fer tou pou so madam gagn gidans, madam la pa'nn gagn gidans. Linn fer tou so mie, linn pas lemesaz. Komie madam finn fer so mie pou so misie gagn gidans, me misie la pa'nn gagn gidans. Komie paran finn fer so maximum pou zanfan la gagn gidans? Zanfan la pa'nn swazir gidans. Zanfan la pa'nn anvi gidans. Komie sosiete Dimoun pe travay. Komie bann da'i, bann predikater pe koze mem, pe informe mem, pe fer rapel mem pou lakominote retourn ver le drwa semin. Me selman, mazorite dan lakominote finn fini pran zot desizion pou kontign dezobeir Allah. Ki ou kapav fer? لست عليهم بمصيطر. Nou pena lotorite, o Profet, to pena lotorite lor personn. Leker, se Allah ki kontrole. Allah subhanahu wa ta'ala ki kontrol leker. Allah ki gid leker. إنك لا تهدي من أحببت. Se pa twa, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, ki gid leker saki to anvi. ولكن الله يهدي من يشاء. Me se Allah ki gid leker. Isi pe koz konsernan gidans leker, se Allah ki gid leker saki li anvi. Alor donk, nou mizilman, nou fer nou maximum. Enn imam, li koz maximum li kapav. Enn papa, enn paran, li koz maximum ki li kapav avek so zanfan. Enn misie, li koz maximum ki li kapav avek so madam. Li servi tou mwayin legal ki dan so porte, ki Islam finn donn li, pou li fer so madam sanze. Enn madam, li fer le maximum pou ki so misie sanze. Sakenn, وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Nou persevere pou fer laverite prevalwar. Nou konsey enn a lot pou pran pasians lor la, me alafin, fodre pa ke nou oubliye sa kiksoz la. Tansion, li finn enn erer grav. Tansion, nou al persiste kot pena, pa sipoze persiste. Nou napa gagn drwa al a lankont Allah so desizion. Allah, li, li deside an dernie. Se pou set rezon nou bizin, kan nou pe pas le mesaz, kan nou pe anvi ki enn dimoun sanze, nou anvi enn dimoun gagn gidans, nou anvi enn dimoun retourn ver lobeisans Allah, nou bizin kone alafin, se Allah ki deside. Allah ki deside alafin. Allah subhanahu wa ta'ala, li swazir selwi ki li anvi. Allah li kapav, dan lakaz enn lennmi, li donn gidans sertin bann dimoun dan sa lakaz, Seytan. Dan lakaz kot tou dimoun inn dane, me Allah par so pouvwar, li kapav tir enn dimoun lor lagidans. Kouma dan lakaz profet, meyer lakaz, ena Seytan kapav grandi. Alor donk, se desizion final, li retourn a Allah subhanahu wa ta'ala. Se pou sa ki nou bizin toultan res inb, kontign persevere, me selman dua, li inportan. Alor, loportinite, frer an Islam, se ke Ramadan pe vini, Allah subhanahu wa ta'ala, laport de so bann faver, li pe ouver. Ki nou kapav fer? Nou pa kapav tourn leker dimoun, nou. Nou pa kapav sanz leker dimoun, kouma nou finn trouve. إن قلوب العباد بين أصبعين من أصابع الرحمن. Leker de bann kreatir, li ant de ledwa, de bann ledwa du Très Miséricordieux, nou pa kone kouma Allah ete. Me sa se parol Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, يقلبها كيف يشاء. Allah li tourn leker kouma li anvi. Savedir nou, apart zefor ki nou fer, apart koze ki nou koze, apart donn lord ki nou pe done, sakenn de so nivo, nou bizin toultan demann Allah. Fer dua avek Allah subhanahu wa ta'ala, dua li telman pwisan pou selwi ki Allah inn swazir gidans pou li. Ramadan pe rantre, frer an Islam, se le mwa de loportinite. Le mwa de loportinite. Allah li met loportinite devan nou. Li met lokazion devan nou. Li met nou sans pou nou sanze. Loportinite di sanzman, Ramadan pe vini. Lasans avan ou lamor pou sanze, Ramadan pe vini. Loportinite pou nou gagn Allah so benediksion, Ramadan pe vini. Ramadan, se enn mwayin pou nou pa gagn pinision avek Allah subhanahu wa ta'ala. Ramadan, se enn mwayin pou ki nou protez nou kont dife lanfer. Ramadan, se enn lokazion, enn loportinite pou nou ratrap bann letan ki nou finn perdi. Komie letan nou finn perdi dan nou zenes? Ena dimoun inn sanze kan li finn vinn vie. Ena dimoun inn sanze kan li pre pou mor. Me komie letan ki linn perdi, kot li ti kapav fer mie, kot li ti kapav vinn enn meyer mizilman, kot li ti kapav gagn pli boukou faver avek Allah? Me Allah dir, non, pa regrete. Kan ena Allah subhanahu wa ta'ala, nou pa kapav, vedir, santi nou, vedir, perdi lespwar. Allah finn donn nou enn mwa de loportinite. Sa mwa la, enn mwa inik sa. Sa mwa Ramadan ki pou vini dan mwins ki de semenn, enn mwa inik. Parski Allah subhanahu wa ta'ala ki dir, إذا كانت أول ليلة من رمضان, kan sa premie nwit, lanwit, lavey mwa Ramadan, ou'nn trouv lalinn, inn gagn mesaz lalinn sorti, la loportinite pou ou gagn Allah so pardon. Loportinite pou ki Allah tir ou lor lalis pou al dan lanfer. Loportinite pou ki ou ranpli ou balans kote drwat avek rekonpans. Loportinite pou ratrap sa 20 an, sa 30 an ki ou finn zis zwe, ou pa'nn fer ibadat. Ou kapav ratrape sa. Ou kapav sirpas enn dimoun pandan Ramadan. Si pandan ou zenn, ziska ou'nn ariv 50 an, ou'nn fer zis pese, ou res kelke lane pou viv. Alor, ena dimoun li, li finn viv kom dimoun obeisan ziska 50 an, dan sa kelke lane la, ou kapav sirpas li. Kouma? Se par le mwa de Ramadan. Le mwa de Ramadan, se enn mwa ki ou kapav, Allah subhanahu wa ta'ala pran desizion pou mintenir ou lor le drwa semin. Alor, ki kantite loportinite ki prezant devan nou, frer an Islam? Me selman, Allah subhanahu wa ta'ala, li, li pou swazir. Nou, nou fer nou zefor. Nou, nou fer nou zefor, me Allah subhanahu wa ta'ala, li swazir. Eski nou, nou pou trouv ladan? Nou pou trouv dan sa bann dimoun ki inn resi ratrap so letan perdi? Eski nou pou trouv dan sa bann dimoun ki Allah subhanahu wa ta'ala pou pardone? Eski nou pou trouv parmi sa bann dimoun ki Allah subhanahu wa ta'ala pou pran desizion pou fer li res lor le drwa semin ziska lafin? Eski nou pou trouv dan sa bann dimoun ki Allah subhanahu wa ta'ala alor pou ogmant so iman? Sa se Allah subhanahu wa ta'ala ki kone, nou, nou bizin fer zefor. Alor donk, loportinite, frer an Islam, pou selwi ki anvi sanze, Allah subhanahu wa ta'ala pe ramas bann shaytan. Allah pou ramas bann shaytan. Allah subhanahu wa ta'ala pou ouver leport di paradi. Allah subhanahu wa ta'ala pou ferm leport de lanfer. Allah subhanahu wa ta'ala pou liber bann dimoun depi lanfer, premie, sak nwit di mwa de Ramadan. Allah subhanahu wa ta'ala, alafin mwa Ramadan, Allah subhanahu wa ta'ala, li pou pardonn dimoun. Me selman, frer an Islam, pou ki nou gagn tousala, nou bizin nou met nou an reg avan Ramadan. Bizin met nou an reg. Nou pa kapav rant dan Ramadan, koumadir nou pe rant dan laboutik, koumadir nou pe al dan zardin, koumadir nou pe mars marse lor sime, non. Nou bizin ena bann adab pou rant dan Ramadan. Nou bizin ena bann adab pou nou rant dan le mwa de Ramadan. Par exanp, si enn dimoun, li pe anvi al kot enn gran dimoun, li pe anvi al kot enn minis, li pe al kot enn lerwa. Ou bizin konn abiye, ou bizin konn, vedir konport ou, ou bizin kone ki pou koze, ou atitid, parski pa ninport ki dimoun ou pe rantre. Me Ramadan osi parey, nou pa kapav rantre, koumadir, ou dan enn deliz, koumadir enn bout papie inn tom dan enn pon, li pe ale, pa kone kot li pe ale. Non, ou pa kapav, par, vedir, zis Ramadan so, koumadir, so tandans. Tou dimoun pe dir Ramadan, ou isi, koumadir, enn bout papie dan divan pe ale, pe al dan Ramadan. Sa kalite rant dan Ramadan la, ou pou gagn zero. Sa kalite rant dan Ramadan la, savedir ou pa'nn rant dan Ramadan avek enn motivasion. Ou rant dan Ramadan par enn fors mazer, koumadir. Parski Ramadan inn vini, tou dimoun pe gard roza, ou isi ou dan sa tandans, oubien ou dan sa direksion la. Non. Pou benefisie avek Allah so pardon, pou benefisie avek paradi, pou benefisie avek Allah so rekonpans, pou pandan ou lavi, ou bizin ena enn preparasion ki ou bizin fer pou ki, kan ou rant dan Ramadan, tousala vinn pozitif pou ou. Premierman, frer an Islam, prepar ou dan ou lespri. Trouv Ramadan enn loportinite. Pa rant dan Ramadan parey kouma toulezour, toulemwa. Ou bizin kapav, Ramadan li spesial. Ramadan se mo dernie sans. Parey kouma ou pe rant dan Ramadan, si Allah fer ou kontign viv ziska Ramadan, premie kiksoz ki ou bizin konpran, se ke kapav mo dernie Ramadan sa. Kapav mo dernie Ramadan. Si vreman Allah subhanahu wa ta'ala fer ou gagn si se ou dernie Ramadan, ki ou fer? Rant avek sa kalite mindset, ki ou dernie Ramadan sa. Lerla, par reflex, ou pou trouve ke ou pa pou kapav perdi letan. Me si ou al krwar, ou les shaytan donn ou sa fos lespwar, non, to ankor ena pou viv, to ankor zenn. Apre to sanze. To ankor zenn, to ena pou marye, to ena pou gagn zanfan, to ena pou vinn vie, parski to papa ankor inn ariv 80 an. To granper ti mor la 100 an. Me twa, to bann dimoun ki viv lontan, twa, to al krwar dan sa zistwar ki Shaitan met dan to latet, to pou perdan pandan Ramadan. To pa pou fer nanye. To pou postpone sanzman pou pli tar. To pou postpone lobeisans pou pli tar. To ankor zenn. Me enn dimoun ki ena lespri, li kone ke ninport ki ler, ou papa kapav inn viv 100 an, ou granparan kapav inn viv 100 an, me ou kapav mor dan zenn laz. Alor donk, fer Ramadan vinn ou dernie Ramadan. E sa, se pa zis enn dialog. Komie dimoun, se samem so dernie Ramadan. Kisannla sa, nou pa kone, kapav mwa, kapav ou, kapav ou madam, kapav ou zanfan, kapav ou paran. Sakenn kone kisannla so dernie Ramadan, me definitivman parmi nou, ena boukou parmi nou, se samem so dernie Ramadan. Me eski sa bann dimoun ki samem so dernie Ramadan, eski li pe pran konsians ki samem so dernie Ramadan? Bizin, premie kiksoz, se ki samem ou dernie Ramadan, savedir pa pran sa Ramadan la alalezer, pran sa kom ou dernie sans ki Allah pe donn twa. Dernie sans ki Allah pe donn twa pou ki li pa bril twa dan lanfer. To dernie sans ki to pe gagne avek Allah subhanahu wa ta'ala. Dezieman, frer an Islam, Allah konn nou leker. Allah konn nou leker. Ena parfwa, dan nou, nou bann aktivite, ena inn fini, li vinn dan so natir pou dezobeir Allah. Ena de kalite dimoun. Ena dimoun, li dezobeir Allah par aksidan, par enn sitiasion inkontrolab. Inn ariv enn soz, li glise. Landime, inn ariv tel erer, li glise. Parfwa arive, bann dimoun, sa se tou dimoun an zeneral, par aksidan, nou fer enn erer, nou rat enn kout, nou fer enn pese, nou glise. Me ena dimoun, pese inn vinn dan so natir. Li nepli ena remor. Li nepli ena regre. Li fer pese normal. Li normaliz dezobeisans. Ena finn normaliz ladrog, ena finn normaliz kokin, ena finn normaliz zina, ena finn normaliz sante, lamizik, inn vinn normal. Savedir kan li fer sa pese la, li pa gagn okenn regre. Ena bann dimoun koumsa. Li vinn normal pou dezobeir Allah subhanahu wa ta'ala. Alor donk, frer an Islam, nou bizin get bien nou mindset kan nou pe rant dan Ramadan. Bann dimoun ki normaliz bann pese, zot ena tandans pou trouv Ramadan enn musibat. Zot pa dir li, me selman pou zot Ramadan enn musibat. Ramadan pe bar zot sans. Ramadan pe kal zot, pe ser zot kwin. Boukou dimoun dan sa sitiasion la. Parski Ramadan la, li pa pou kapav, la ena enn kontrol dan lakaz. Pa pou kapav get sa ki li anvi. Pa pou kapav ekout sa ki li anvi. La, paran pe met, vedir, severite, pa gagn drwa ekout lamizik, pa gagn drwa fer sa, pa gagn drwa get feyton. La, li koumans disturb. Li ti anvi kone la, feyton ki swiv, ki pou arive. Sispans, li anvi gete. Li pa pe kapav. Savedir la, Ramadan inn blok li. Ramadan inn vinn enn problem pou li. Lot la, li abitie frekante. Li abitie al frekante, e dan frekante, li fer zina. E soutire par belmer ek boper. Li abitie al fer zina kan li al frekante. Maryaz inn mete 2025. Li pou fini viv lavi misie madam kom prostitie ziska 2025. Pandan 2 an edmi, li pou viv prostitision li. Me la, pe ser so kwin Ramadan, parski la inn dir ou koumsa la, be pa pou kapav la, la bizin met serye, pa pou kapav vinn frekante. La, manke so lekor pe mank sa prostision, so lekor pe mank ladilter. La, Ramadan, li vinn enn problem pou li. Li ti abitie kokin. Me la, li pe gagn loportinite pou kokin Ramadan. Li ti abitie al danse. Me dimoun ki pou dir, pa pou al danse, ena enn kategori dimoun ki Ramadan vinn enn problem pou zot. Eski sa bann dimoun la pou gagn sa kantite kado ki Allah finn mete pandan Ramadan? Inposib. Akoz sa ou pa trouv dimoun sanze? Kifer dimoun pa sanze? Eski Allah pa'nn dir dimoun pou sanze? Eski Allah pa'nn ouver laport so paradi? Pa'nn atas shaytan? Pa'nn donn Laylatul Qadr? Komie loportinite ena dan Ramadan? Laport paradi ouver, sinbolik sa. Pou montre ou ki Allah so benediksion, so kontantman, li pli boukou dan Ramadan. Leport de lanfer ferme. Sinbolik, pou montre ou ki Allah li pa anvi pini, e Allah so koler li mwins. Kifer Allah subhanahu wa ta'ala finn atas shaytan? Pou fasilit ou pou retourn ver Allah. Kifer Allah subhanahu wa ta'ala finn met Laylatul Qadr? Pou ratrap erer ki ou finn fer zenes. Ou'nn perdi 40 an. Allah dir pa fer enn bonn tan 80. To'nn perdi 40 an dan dezobeisans, zordi to pe plore, to pe regrete avek Allah, Allah dir pa enn problem. Mo donn twa 80 bann ane. Laylatul Qadri khayrun min alfi shahr. Pli bon ki 1000 mwa, pli siperyer, 83 an. Allah donn twa. Allah donn loportinite pou ratrap letan perdi. Allah subhanahu wa ta'ala dir, mo miltipliye to rekonpans. To fer mwins, to fer mwins, to ena mwins sawab, Allah dir, be tou ibadat to fer, mo donn twa plis pandan Ramadan. Me eski tou sa loportinite la, sa bann dimoun la pou benefisie? Non, zot pa pou benefisie. Ki prev zot pa benefisie? Prev se landime Eid. Landime Eid, enn prev ki tou sa bann dimoun la, Allah inn priv zot so bienfe. Allah inn priv zot de so bann faver. Parski Allah subhanahu wa ta'ala li done, Allah li prive. Savedir, zot pa'nn merit kado Allah zot. Allah inn rezet sa bann dimoun. Se pou sa ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, kan li'nn mont lor minbar, li'nn dir amin. Kifer to'nn dir amin, ya Rasulallah sallallahu alayhi wa sallam? Jibril alayhi salam finn dir mwa, selwi ki Ramadan termine e Allah pa'nn pardonn li, alor sa dimoun la, Allah inn rezet sa dimoun. Allah inn disgrasie li. Allah inn anlev so mizerikord lor li. Kan sa? Se sa bann dimoun la. Kan ou'nn fini fer pese vinn enn natir dan ou. Kan ou normaliz dezobeisans. Kan ou nepli ena remor, kan ou fer enn erer. Enn krwayan, kan li fer enn bon aksion, li santi enn zwisans dan so leker. Enn krwayan, kan li fer enn dezobeisans, sa minn li alinteryer. Hadis Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Selwi ki donn li satisfaksion avek enn bon aksion e donn li amertim avek enn dezobeisans, wa dhalika halawatul iman, wa dhalika ta'mul iman, aw kama qala alayhi salatu wassalam. Sa se, vedir le fri, gou de iman. Sa se iman. Savedir kan bann dimoun ki pe fer pese pe normaliz dezobeisans, e li trouv sa normal, savedir sa dimoun la inposib pou li benefisie dan lemwa de Ramadan. Kot ou trouv ou sak lane? Fer ou kont. Fer ou kont. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Fer ou kont avan ki Allah koumans fer ou kont kan ou mor. Tou le lane, kot ou ete apre Salatul Eid? Eski ou dan masjid? Savedir si apre Eid, ou'nn kit masjid pandan enn lane, zis par reflex, zis par sirkonstans, ti ena enn lamor, ti ena enn mayet, ti ena enn maryaz, zour Jumma, ki ou'nn vini, savedir ou ti form parti dan sa kategori ki Allah ti rezet zot Ramadan pase. Parski sign ki Allah inn aksepte ou, ki Allah ouver so laport de so faver, ou res dan lakaz Allah, ou trap ibadat Allah, ou trap lobeisans Allah, ena dimoun sanze vreman. Ena dimoun sanze. Allah ouver bann loportinite. Ena dimoun al fer oumra la, tou dernieman, al fer oumra, se bann kiksoz ki nou gard sa kom bann leson. Bann dimoun ki toultan ti kont met hijab, jilbab, abiy islamikman, pena namaz, pena nanye. Allah subhanahu wa ta'ala ouver so leker dan Makkah al-Mukarrama. Allah subhanahu wa ta'ala desann lagidans lor so leker. Li met, parski pa pou kapav al dekouver dan Haram Sharif. Li met sa pou li kapav rant dan Haram Sharif, ziska zordi, non fini. Mo pou kontign met mo jilbab, hijab, mo kontign trap mo din. Allah li rekiper dimoun. Si apre Ramadan 2022, ziska zordi ou finn kit masjid, ki vedir ou parmi bann rezete depi Allah subhanahu wa ta'ala. Ou ti rezete, savedir Allah pa'nn pardonn ou. Allah pa ti pardonn ou. Parski sign Allah so pardon, lobeisans. Sign Allah so pardon, se lobeisans. Sign ki Allah subhanahu wa ta'ala inn tir ou depi dife lanfer, se lobeisans. Si ou finn tourn ledo landime Eid, savedir ni ou'nn gagn Allah so pardon, ni ou finn gagn Jannat, ni Allah subhanahu wa ta'ala inn grasie ou. Me ki pou ariv ou sa lane la? Ou anvi kontign koumsa si ou dernie Ramadan? Si ou dernie Ramadan sa, kouma ou pou al kot Allah subhanahu wa ta'ala? Si Allah finn donn ou enn sans pandan enn an, pa'nn pran ou lavi, apre ki li'nn rezet ou, apre ki li finn fer ou gagn zero, apre ki li finn kontign gard ou avek enn lalinn rouz, ou nom premie lor tet de lis dan dife Jahannam. Me selman li pa'nn pran ou rouh an lan 2022. Me si sa Ramadan la ou dernie Ramadan, ki ou pou fer la la? Kouma ou pou prezant devan Allah? Avek enn lalis ou nom lor lanfer, ou pou dakor? Ou pare pou sa? Avek enn lalis, kan pou lir ou liv, 0, 0 lor 100 pandan Ramadan, avek enn lalis malediksion lor twa, lor lalis inn paret malediksion lor twa, depi Ramadan 2021 ziska 23, malediksion inn tom lor twa, eski ou le sa? Se ou ki bizin kone. Me Allah subhanahu wa ta'ala, sitan so rahmat li enorm, Allah subhanahu wa ta'ala, li pa perdi pasians avek nou, li. Allah subhanahu wa ta'ala, li pa perdi pasians. Allah subhanahu wa ta'ala, li ankor pare pou pardonn nou. Allah subhanahu wa ta'ala ankor pare, mem ki kalite ingra ou ti ingra, mem ki kalite erer ki ou finn fer, mem ki kalite dimoun, kouma dir, traver ou traver ziska zordi, mem ziska zordi ou pa ti ankor pran desizion pou benefisie avek lemwa de Ramadan, Allah subhanahu wa ta'ala, li pou fer anons lavey. Lavey Ramadan, Allah pou fer enn anons ki konsern tou dimoun. Ki sa anons ki Allah subhanahu wa ta'ala pou fer? Alor nou ekout sa dan deziem khoutba. Wa salli Allahumma ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Le Prophète صلى الله عليه وسلم dit, وينادي مناد, enn anz normalman pou fer enn anons. Nou pa tann li, me nou tann li zordi. Rasoulullah صلى الله عليه وسلم dir nou, malgre ke kan sa anz la pou fer sa lapel, nou pa tande nou. Me selman le Prophète صلى الله عليه وسلم inn fer nou kone ki ena enn lapel pou fer lavey de Ramadan. Li dir, يا باغي الخير أقبل. O selwi ki pe anvi reisi pandan Ramadan, pe anvi fer bon pandan Ramadan, vini. Allah dir twa vini. Retourne. Retourn ver Allah subhanahu wa ta'ala. وقل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله. Dir mo bann esklav ki finn depas limit, لا تقنطوا من رحمة الله. Napa perdi lespwar lor Allah so mizerikord. إن الله يغفر الذنوب جميعا. Allah li pardonn tou pese. إنه هو الغفور الرحيم. Allah sertennman, li pardoner, li ena boukou pitie. Retourn ver Allah. Nou tou, retourn ver Allah. Kisannla pena mankman? Sannla ena mankman tigit, sannla ena boukou mankman, sannla ena zero mem. Tou retourn ver Allah. Parski Allah subhanahu wa ta'ala, li pa inpresione avek nou pese li. Allah subhanahu wa ta'ala, ninport ki pese nou finn fer, Allah pa inpresione par okenn pese. Allah subhanahu wa ta'ala dir, يغفر الذنوب جميعا. Allah li pardonn tou pese. Tan ki ou ankor vivan, Allah, kouma ou lev lame avek Allah, Allah subhanahu wa ta'ala li pardonn tou nou bann pese. أقبل, retourn ver Allah subhanahu wa ta'ala. Demann Allah subhanahu wa ta'ala kouraz. إياك نعبد وإياك نستعين. Sers ed avek Allah pou repantir. Sers ed avek Allah pou benefisie avek lemwa de Ramadan. ويا باغي الشر. Sa anz la, li kriye, li demande, o selwi ki finn fer plan pou kontign fer pese. O selwi ki finn fer plan pou kontign fer pese pandan Ramadan, pou kontign fer erer, arete. Anz la dir ou arete, arete fer pese. Parski ou enn dimoun pli inbesil, lemoman, sezon pardon, ou fer pese, loportinite devan ou, ou rat sa sitiasion, sa loportinite la, kouma ou fer sa? Arete. Aret fer pese pou ou kapav fer bon. Lipie dan de bato pa marse sa. Ou pou rod fer pese e fer bon, li pa marse sa. Swa ou pran semin Jannat, swa ou pran semin lanfer. E la, enn rapel avek bann frer, bann zenn. Ena enn kalite mindset, enn kalite rezonnman ki non, zenes la kontign sorti prostitie ek tifi dimoun. Kontign ena relasion avek tifi. Kontign ekout to sante. Kontign fer to vilin. Kontign fim to gandia. Kontign fer to nimero. Me selman dan Ramadan, vinn fer zes. Vinn fer zes pandan Ramadan. Nou kondann sa kalite rezonnman. Enn zenes pa gagn drwa krwar dan sa kalite mantalite. Swa jannat, swa lanfer. Pena omilie sa. Swa to dres twa, swa to vinn seytan. Pena omilie sa. Dan Lislam pa'nn montre sa. E enn fos rezonnman sa, non, les li, les li kontign fer zina, pourvi li pe vinn montre so figir enn de zour dan masjid. Ki ete sa? Si to pe krwar ladan, zenes, to pou terminn koumsa mem. To pou terminn dekolore. To pa pou ena okenn kouler. Swa to pran sime drwat, swa to pran sime lanfer. Swazir, Allah inn donn twa leswa. Me pa vinn fer zes, zis Ramadan, trouv twa fajar, zis Ramadan, trouv twa avek Koran, zis Ramadan, pa trouv twa lor motosiklet pe fer vilin, zis Ramadan, pa trouv twa pe flirte avek madam, me selman deor Ramadan, to vinn Iblis so piti. Initil, aret anbet twa. Sanze ant sa de la. Ya ayyuhalladhina amanu, pa ekout dimoun, ekout Allah. Sa dimoun ki pe donn ou enn kalite rezonnman koumsa, samem li mem li tom dan legarman. Parski li pe kontradir Koran. Ki Allah finn dir dan Koran? Ya ayyuhalladhina amanu, o bann ki ena iman, udkhulu fis silmi, rant dan Lislam premie. Non, to zenes, to rant 50%. Twa, to pre pou mor, rant 100%. Ki Allah finn dir? Ya ayyuhalladhina amanu, o bann ki ena iman, ninport kisannla ki ena iman, to zenn, to vie, to mwin zenn, to pre pou mor, to'nn ariv laz de konsians, udkhulu fis silmi kaffa, rant dan sime la konpletman, non pa parsielman. Non pa zis pandan Ramadan, non pa zis akoz to pou fer tarawi, non pa zis akoz tel sirkonstans. Rant dan Lislam konpletman, arete fer mokri ar twa. Arete anbet tomem, parski sa kalite mantalite la, li pou vinn enn natir dan twa. Sezonie. Ena dimoun so sezon, Jumma, lot Jumma. Ena dimoun so sezon, Eid, lot Eid. Ena dimoun so sezon, zis kan dimoun mor, li al dan kabaristan oubien li al fer namaz. Ena dimoun zis dan Ramadan. Napa vinn enn zenes sezonie. Trap sa din la ferm, sinon to pou disparet lor later Allah. To pou disparet dan lobeisans Allah. Komie ena ale vini koumsa? Komie ale vini koumsa? Donk nou bizin vinn enn dimoun mizilman, vre mizilman. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam pa'nn donn fleksibilite dan dezobeisans. Pena sa dan Lislam, fleksibilite dan dezobeisans. Enn zenes finn vinn dir, "Ya Rasulallah, idhinni fi zina." Donn mwa permision mo fer zina. Eski Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, "Pa fer zina, to kapav trap so lame"? Pa fer zina, to, selman to kapav may li enn tigit selman. Inn dir sa? Non, zenes sa, sa telman mo dir li pa may li, se enn kout la li pou persiste, li pou ale. Eski ou'nn trouv Leprofet sallallahu alayhi wa sallam rezonn koumsa ou? Non, pa fer nanye, pa may li, to kapav get li depi de lwin, to riy ar li, to fer li enn bizou anvole. Kouma? Bizou anvole, mo dir sa? Fer bizou anvole. To pa pe tous li, non? Eski Leprofet sallallahu alayhi wa sallam inn donn bann opsion parey? Zenes sa, li anvi fer zina, pa servi ou lespri dan larelizion. Swiv Allah ek so Rasoul, ou pou al dan lanfer sinon. Zenes, fodre pa Baytoun Nour, pa Baytoun Nour, sa bann zes ki bann zenn pe fer zordi. Ki nou pe santi nou lame anba ros, non, si mo dir li la, la li pou kite, be kot mo problem si li kite? Si mo dir li laverite, li kite, kot mo problem ladan mwa? Eski akoz sa nou pa dir laverite? Eski akoz sa nou pa met severite kot ena Allah inn fer severite? Kan Allah inn fer souples, nou dir souples? Non, to pou dir, piti la inn mal abiye, li met enn kanson trwa kar, li pe, kouma dir, enn soz, hip hop, li vinn dan masjid. Non, pa koz ar li, li deza dir, alhamdulillah, li vinn masjid, si to koz ar li la, li pou ale. Be kot mo problem ladan? Eski enn fason abiye sa pou vinn masjid, li met deborde, li met hip hop, li met enn sapo koumsa, la si mo pou koz ar li, li pou bouze, li pou ale. Be kot mo problem? Mo get so problem, mo get Allah so din? Mo get so boude, oubien mo get lalwa Allah subhanahu wa ta'ala? Allah subhanahu wa ta'ala pe dir dan Koran, konsernan vinn masjid, "Ya ayyuhalladhina amanu khudhu zinatakum inda kulli masjid." O bann ki ena iman, anbelir zot kan zot vinn masjid. Kan mo trouv enn dimoun, enn zenes pe vini, pe vinn debout devan, so latet raze kouma mounafik, kouma shaytan. Be akoz ki, si mo pou dir li, li pou kit masjid, mo res trankil? Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, kan li trouv enn zenes, zenes sa, Eski Leprofet sallam ti ezite, atansion, li ale vinn mounafik, atansion, li kit din, si mo pou al dir li sa, oubien Leprofet sallam dir, "E, vinn isi. Swa to raz to latet, swa to kit li konpletman." Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, ou trouv inn fer konsesion dan halal haram? Eski ou trouv Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fer konsesion? Zenes la pe ekout sante, non, plito li ekout sante, taler li pou al fer kiksoz ki pa bizin. Mo les li. Nou bizin drwat dan le drwa semin. Nou zanfan, zanfan dimoun, li enn sel. Nou pa pou ezite, laverite li enn sel, lobeisans li enn sel. Mo zanfan kontan, ou zanfan kontan, bay la so zanfan kontan, lalwa Allah bizin enn sel, nou tou bizin abide avek saki Allah finn dir, saki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn dir. Doub rol dan din napa ena. Nou res touzour insan, nou ena nou febles, me pa normaliz febles. Napa legaliz febles. Napa trouv pretex kot Allah pa'nn donn pretex. Nou donn pretex kot Allah ek so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam donn pretex, wi. Ibn Umar radiyallahu anhu. Get Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, pa al ekout tou laryaz. Ekout Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. Pratik koumsa ou pa pou gagn difikilte. Ibn Umar ki pe fer? Li dan Hajj, nanye li pa'nn fer. Li trouv enn zoli tifi pe get li. Tifi la osi pe get li. Tifi la finn vinn demann masla Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ibn Umar ansam avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Li pe get sa tifi la, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pran so latet, vir li lot kote. To gete. Ki li fer la? Me zenes sa pa bizin marye. Zenes sa pa bizin marye. Eski Leprofet sallallahu alayhi wa sallam ti rezonn koumsa la? Zenes sa pa bizin marye, pa bizin get tifi pou li kontan, pou li marye. Vir so latet, to gete. Ou trouve? Savedir, nou bizin retourn ver prinsip saki Allah finn etabli, saki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn mete. Nou zanfan kontan, alhamdulillah. Nou zanfan pa kontan, kouma twa, avan twa, ti ena Nouh alayhi salam so garson. Si to Allah inn dekret pou al dan lanfer, nou pa kapav fer nanye, nou. Parski Nouh alayhi salam, pli meyer ki to papa, pli meyer ki twa, finn al dan lanfer. Me kot nou bizin fer konsesion? Kouma twa, profet so tiasia inn al dan lanfer. Profet so papa inn al dan lanfer. Profet so zanfan inn al dan lanfer. Me kot problem? Pa akoz mo garson, pa akoz to tifi, pa akoz to madam, nou bizin la fer politik avek Lislam. Non, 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 non. Trap sa din ferm, pratik nou din, frer an Islam, kot nou kapav, nou'nn glise, sa Allah konpran. Nou'nn fer enn aksidan dan parkour, Allah konpran. Me fer senn dan larelizion, sa nala non. Rant dan sistem la konpletman, rant dan din la konpletman, pratik din la, sa pa extremis sa. Se sa Lislam. Ena enn nouvo version ki dimoun pe invante. Ena extremis, ena lese ale, ena omilie. Omilie la pa ena sa. Sa Seytan ki'nn invant sa. Swa drwat, swa gos. Swa jannat, swa lanfer. Swa lobeisans, swa dezobeisans. Swa iman, swa fisk. Pena omilie. Swa sa nala, swa sa nala. Napa rod met lipie dan de bato. Mo enn tigit dan iman, mo enn tigit par isi. Non, pa fer sa. Alor donk, nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou hidayat, donn nou bann zanfan hidayat, donn nou madam hidayat, nou bann tifi hidayat, nou bann frer, ser mousalman hidayat, ki Allah gid nou bann fami, ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou benefisie avek sa mwa de Ramadan, fer nou pran nou prekosion. Wa salli Allahumma ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.